Uryo umumasabo mulayo shilindila khuna khalondo yebwamanyanga mumakhuwa kefe kesha lelo shisitsa shekhabili nakhwakaniye nabi kamakhuwa ukhwama ibulafu we linambo lye Germany lyamilile lyang'ang'asyelitsa khubanga lisindikha shikuka she tsitanka tsimanyikhanile nga Leopard 2 mwinambo lye Ukraine khuba yetakho khubanga bakhupana busolo buli khutsa mumoni ni linambo lye Russia. Bebunyala mu Ukraine bakaniye shino yadenga bebunyala mwinambo lye Russia bashikhalalile bame balishonisa khuba busanga shongera busolo. Khubone bikali imberanga nili weneyo. Bebunyala mwinambo lye Germany luna khulweshelo bamile bang'asa batsa khubanga basindikha tsitanka tsimanyikhanile nga Leopard 2 mwinambo lye Ukraine khuba yetakho khupana busolo bwawe besi balimo sawa tsino ni linambo lye Russia. Shino shabelenga shakaniwa bulayi ni bakhulundu khwama mwinambo lye Ukraine ne khusinzira khuba khulundu khwama mwinambo lye Russia. Shino shitsa khuba busanga shongera busolo mumoni. Tsitanka tseshikuka shino tsitabula 14 tsimbufu nizo tsitsa khubanga tsisindikhiwa ibweneyo nga bitwela khubyo byesi Germany yeyama khuyetakho mu busolo buno. Chancellor uwe Germany Olaf Scholz amile balomari khukhalawo khuno khwesi bakholele ili khukhalawo khwe khuyeta linambo lye Ukraine khutabula khumani kawe kesi banyalisa. Yuno alomari bakhubanga barambira atwela nga babona bali bafunya kamakambila kosana tawe kafuka shibala shositsana. Yuno alomari shitsilwa shawe nga Germany atulani nabo besi barambani nabo batsilamo khubonanga bawa Ukraine battalion tsibili tsekamaye nga tawe tsitanka kama 88 nga watu basile khao kama yeke inambo lye Ukraine katsa khubanga karengekharengekhelwa mwinambo lye Germany atulani khutubasakho inambo lye Germany khuba wabuyeti mubyeli umule atulani bisolaniso. Mutwela khubo baramba muyafesi iyo murangirisi wa inambo lye Ukraine amileyo wakanila inengekharengekha yino nga abira khu social media era walomari nibo bakaniye khale tsinengekharengekha tsekhuba wa tsitanka tsimanyikhanile nga Leopard tsino. Yadenga umubakha uwe linambo lye Russia mu Germany amileyo walomari Germany shikholwa shesikhoyele shino yabelenga ilekhawo bufunisi bwawe atulani khuramba khwawe khwesi babeli nakho khukhwama bikhale byabawo ni linambo lye Russia. Yuno alomari shesi bakholeshisa khuba busanga shongera busolo khubura khwidala lilindi. President uwe linambo lye Ukraine Volodymyr Zelensky wasaba tsitanka bitondo bitaru ukhwama mu basale bewe bali mu manambo ke Bulaya ngakana khutsirambisa ukhupanisa linambo lye Russia lyesi alomari lyalinilila ulukosi lwe babandu. Atenga byokhwabireyekho abundilo mu byekiminya oluna khulwesha lero nza khutabusakho kamasindano ka golf kamanyikhanile Mbale Golf Club Junior Tournament ye kumwakha kwa 2023 itandikhile luna khulwesha lero. Babandu bakabisale khubanga bachitubilamo Joseph Mukholikha khuwe bikali biwamba khumasindano kano. Mumakhuwa kebyekiminya oluna khulwesha lero alikwana niho ni kumwinya kwa golf ano Mbale Sports Club. Kumwinya kuno kwa mahubo oluna lwesha lero niyo kwa mahubo kwikalawo baba ne khwamanga bana ni akhurekekhewa mwesi kwa December kumwiko kuwere ngabana bano bali aswe chimiko chine ukhwola khwi 18 nga chiminyawo chino chibusasile babana batuma mushimya shitwere nga bakaba biyano oluna khulwesha lero Makai Daniel niyo fure bashe mukhwinya kumwinya kuno kwa golf mubasinde nendi mubahana na muwengerecho niyo winyuhire mushikombe. Khukanirekho ni babana bano bombitsana bakhumanyisa lwashina banyalisile lunakhu lwesha lero khubandi basuta bikombe bino. Niyo murekehe wabo muchirama khubolele bitwela khubyangafu byesi babiramo muli ni khubanga sibali ni birambisiwa ta. Nti abana bandi bamiraleyi ni zikilabu zesi kukozesa zidambi ni jimipira. Mugoya Uthman nga yuno niye president wa Mbale Sports Club akhubolele ingeli sibananikhilemo khurekekha babana bano. Aba ni tsitimu tsaburawa khuli khunanikha ni timu ye babana 400 nga khwamile khu 400 khukhola timu ya habili nayo ibe mu 400 khukanile elala tsitimu itsolele elala tsitimu 10 nga buli timu ilimo babana 400. So ni nesho nga na khusima basali khubanga bakhuyeta bakhuwa babana. Betsa benya kumwinyao kwa golf. Atsile mumoni khukhumanyisa ari kiminyawo kyesi bama khumalilisa lunaku lweshalelo sakhubayeta khubona ne bafuna etimu isi bakhabe bawelesayo nga babana batsa khwinya muminyawo kimanyikhane nga National Junior League. Mugoya Uthman aloma ari liwumule nebitwela khubyangafu nibirambisiwa mumwinyawo kuno kwa golf. Amalilisile nga aloma ari khukhumula khukhwitsa bakhukana khubona ndi bafuna abana abatuma mubyemya birano babe nga babayetakho nabo khuyika kumwinyawo kuno kwa golf nabanyise khutsotsonesa kumwinyawo kuno nga nibo barangirisi Bambale Sports Club isi kumwinyawo kwa golf kunyolekhana Mumbale Golf Club. Shibulilo kumwinyawo kuno bafura bukali baloma bari kwe bayindifu ne khusinzila khushesi bakhukhola saa tsino shokesa shiri singa omwana ananikha khukwenyanga ashili akhabanga sali ni kamawumule anyawechele omwinyayi we kamani isi linambo lyene lyakanikha khumika ichitsa eburangisi. Khulwe kiminyawo Joseph Muholi, Telefayina ye Bwamanyanga. Khwasimye nabi Joseph Muholi khulwe kiminyawo kamakhuwa kefe kesha lero nga bushere kwakira musambwa era ni khukwisaya khekhubone lunikha lwe bamasaba. Na bali chabanja bya akhirosocha chabanja bya akhirosocha okhubola makekhe akhira khu okhuwa kamakali nikai khuwela khu makekhe ako sowikhala ne kamena ako. Lunikha lwe bamasaba bulisi lwamirakho khubakhwata buye khunza kamo iye kamakhuwa kefe kesha lero nilosela khukhusimewo omulayi uchendele naffe khukhwama khutandikhile paka sawa tsinga khutabuye khunza kamo yako nilosela khukhushebusa ndiwe umusali umulekeli atwanu umulekelwa Vision Group lituli lisala TV East lyakhurengekharengekheye kumwoleso kwebye bulekeli kutsa khubawo nga tsina khutse kumwesi 27 paka nga tsina khutse kumwesi 29 huyu ICT inakawa ano mushirimba she Kampala ukhwingira ikhabe kumutwa umutwa yakwonyene weshesu ukhola khuba busangani witsa wike bikali biyamba khubulekeli atwani ibindi bikali bisabitsa khubayo bitsa khusawanga bisomesewa nimo muli nibye busali shesu ukhola khuba busanga witsa witubile mumwoliso kuno wike bikali wongere khubula mubwo Cedric Wenani kama khuwa kefe kesho kakamera awenea luna khule kumukambandi lundi khusawa nyene ndwerayi khuna kharondo nyene ndwerayi wera khabumbu mwono khalindi ali umuletawe alinde.